Haimena je tingchu mai, zai kelum. Namai kepeikeu zi 27 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge henaikum tingkum 2024 High School Leaving Certificate, HSLC class 10 examination results nzenai kepeikeu zi 27 hemamai ge lia de lei. Zai Manipur ge BOSEM ne railangbe tew ze HSLC class 10 gu exam ge grading system du introduce tew gai de lei. Zai Manipur ge henaikum HSLC class 10 gu exam chube percentage riak ze 93.3% lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge henaikum class 10 HSLC gu exam kaime student leisiname pelane 37,547. Zai exam chu kamime gu percentage government school gene 84.34%, pelane 92.74% riak gu lei ze acheu de lei. Zai private school leisiki gene 95.93% lei ze kacheu de lei. Zai exam chube ge ze valley areas gene exam chu mi langbe district ze Thoubal district gene, Thoubal district ge 99.04% lei ze kacheu de lei. Zaine hill district ge exam chu mi langbe ze Tengnoupal, Tengnoupal district ge 99.65% lei ze kacheu de lei. Zaine valley district ge exam chu mi mak langbe district ze Jiribam, Jiribam ge 50.71% runne lei ze kacheu lei. Hill district ge exam chu mi mak langbe Kamjong, Kamjong district ge 65.46% runne lei ze kacheu de lei. Manipur ge henaikum HSLC class 10 gu exam chube percentage 93.3% pie keda ra hangge tingkum 2023 kum ge 82.82%, 22 kum ge 76%, 21 kum ge 100%, 20 kum ge 65.34%, 19 kum ge 74.69%, 18 kum ge 73.18%, 17 kum ge 66.7%, 16 kum ge 65.37%, zai 15 kum ge 61.59% lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei benai Indiaram West Bengal State ge tattibe ntak mai tingmuî ge tingrui nchi tingkai gui ka'nchibe natri cyclone Remal wangbe gene chuna Bangladesh kedei ge mina hangkereume chaichang de lei ze acheu, zai Indiaram West Bengal State ge hangseruk chaichang de lei ze kacheu de lei, zai Bangladesh kedei ge ziemmena chaibe pa nsa aisona pan kie leu gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge cyclone Remal tingkai gui ka'nchibe natri wangbe gene ziemmename bambe heki 30,000 peirei du tew nsia chang de lei, zai chipau peirei tew nsiabe pa nsa du peleu gu rei lei ze acheu. Chirunne mak ze ziemmename 12.5 millionme ne kebabe electricity ngga ze la lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal State ge natri cyclone Remal wangbe gene hangserukme chaibe ruage hangmedaime je â kebabe electric ne nrup che lei ze kacheu de lei. Zai nzenai hemamai riâ kachangbe tingrui ka'nchibe benai tingkai guibe sau mak ze bam rei lei. Chipau ziegene Bangladesh kedei ge du, West Bengal State ge du, ziemmename chaibe benai mâ-mâ tew ka'nsiabe pangka ramme gekie ze pat ra hangge num rei lei ze sa lei. Zai cyclone Remal tingkai gui ka'nchibe natri wangbe gene IMDme ne sa ze North East State bam kecham cham Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram, Manipur zai Tripura State ge namai kepeikeu zi 28 dam mai ge du tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zai IMDme ne sa ze ncheukeu hezie 1 riâ kachangbe Nagaland ge â rui chang leu gu lei ze kacheu lei. Zaine IMDme ne North East State districtbe bam kecham cham ge du tingrui nchi sang ze rui ra hangge lia gai de lei. Chipau ruage Assam Dima Hasao District ge du tingrui nchi sang ze rui gu lei. Chipau ziegene Dima Hasao District gu District Disaster Management Authorityme ne mâ nting ra hangge rangtuâ gai ze la lei. Zai New Delhi ge â lumbe lum du hang gu rei lei ze acheu lei. Zai IMDme ne sa ze chuna Indiaram ge lumbe ze kepeikeu hezie 30 changna ibi gu lei ze kacheu de lei. Zaine IMDme ne sa ze Bangladesh kedei benai West Bengal State ge tat tibe ntak mai tingmuî ge tingrui nchi tingkai gui ka'nchibe natri cyclone Remal wangbe gene chuna Indiaram North East state pebâm kechâm châm ge du nemai kepeikeu zie 28 dam mai ge deitau dau dui lei mâ nting lau ze kacheu lei. Zaine New Delhi ge Congressme ne ’nzenai kepeikeu zie 27 hemamai ge Indiaram gu Prime Minister railangbepeu First Prime Minister of India Jawaharlal Nehru chaibe tingnai mikpui wangchangbe peting chitau gai ze ngeu pei gai lei ze acheu lei. Congress gu Chief Mallikarjun Kharge benai former Congress President Sonia Gandhi ne New Delhi Shantivan Memorial gene Indiaram gu Prime Minister railangbepeu former First Prime Minister of India Jawaharlal Nehru chaibe tingnai mikpui wangchangbe peting chitau ze hengeu pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge chuna tat ze bambe naikum tingkum 2024 gu nâlangbe pasenabe phase Lok Sabha election state deset constituency 57 ge ’ncheukeu hezie 1 kam mai dezaine bam gu de lei. Zai Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bambe ze pesin perin tew ze periak pelane phase sena bam lei. Vote seidai rabe ze ’ncheukeu hezie 4 mai ge seidai gu lei. Zaine Papua New Guinea ge ’nda tingkak ge meimei keube gene pelane ziemmena changname je meichim ’ndi lei ze kacheu de lei. Zai Papua New Guinea meimeibe bam ge ziemmename bam riak pelane mina 4000 meria gumbe bam kau lei ze kacheu de lei. Mina 4000 riame gumbe bambe bam ge meimei keube gene mina 2000 riame je hemei ne meichim ’ndi lei ze kacheu lei. Zaine henadau ’nting ge mi ba ge zai mi pî ge zai mi pum ge ingdui ne tatu mami ’nrit kaibe gene chîngchu dezaine mi zai ge herarit kesiabe blood cancer pat ra hangge ’nde dauduibe 21% la lei ze kacheu lei. Zai United States kedei ge du tat tibe ’ntak mai hegî ge pechuitew ze tingkai gui ka'ngguabe natri tornadoes wangbe gene mina 19-me chai di lei ze kacheu de lei. Zai United States kedei ge tat tibe ’ntak mai hegî ge pechuitew ze tingkai gui ka'ngguabe natri tornadoes wangbe bam ramme ze Texas, Arkansas, Oklahoma zai Kentucky ge lei ze kacheu de lei. Zai tingkai gui ka'ngguabe pechuitew ze natri tornadoes wangbe gene United States ge tat tibe ’ntak mai hegî ge mina 19-me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Priyanka Gandhi ne sa ze BJPme ne kedeirei ge party ruage kelak yi lang lei ze kacheu lei. Congress gu leader pui Priyanka Gandhi ne sa ze BJPme tingkum 10 rezie teigaibe gene kedeirei ge partyme ruage kelak yi langbe chang di lei ze kacheu de lei. Congressme tingkum 55 rezie tei lu ze chigumbe ngaulak ’ndaigum ze BJPme tingkum 10 rezie teigaibe gene kedeirei ge kelak yi langbe parties chang di rei lau ze kanneu de lei. Zai Indiaram ge opposition pebaume wangherua ze baukat pungpatbe India blocme ne ’ncheukeu hezie 1 mai dezaine meeting herua kedibe bam gu lei ze kacheu de lei. Leuse du West Bengal ge nâlangbe pasenabe phase Lok Sabha election bam dibe ziegene West Bengal State gu Chief Minister TMC Supremo Mamata Banerjee ne ’nzenai hemamai ge sa ze India blocme ne ’ncheukeu hezie 1 mai dezaine herua kedibe bam ra hangge kûgaibe ge wang ra hang chang lak gu lei ze kacheu de lei. Zaine South India Tamil Nadu State Ottapalayam keloa ge Hindume ramme kakellumbe ki mandir teleu ’nsap ra hangge kedei ’ngga ze bam luage Muslimme rasieme ne Ottapalayam keloa ge Hindume ramme kakellumbe ki mandir teleu ’nsap ra hangge kecharangkâng lak 6 mi kedei peipat kai de lei ze kacheu de lei penui kela tew ze. Zai Telangana State ge Food Safety gu Commissioner ne Telangana State lui tingkum kat hangge kameneube ’ngkeumerua gutka zai pan masala ramme nam ze kamton de lei ze kacheu de lei. Zaine Mumbai ge Taj Hotel bambe benai neilimbe ntesau bam airport bambe bomb ne kai nsia nde ra hangge Mumbai Policeme je nzenai hemamai ge call tew wang lei ze kacheu de lei. Zai call tew wangbe ze Uttar Pradesh gene lei ze sa lei. Zai policeme ne chi call tew wangbe bam ramme ge peube tâtew de lei, kagene mâ du dau ma lei ze kacheu de lei. Zaine German kedei ge, tingtie ge German kedei gu sipaitew ze bambe peu ne Ukraineme nai Russiame hereitewbe ting ge hekim sam sapat makbe Russiame suage salia beibe ziegene pechu tingkum kechum pi kebang ge bang ra hang nzenai hemamai gene kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai Russiame nai Ukraineme chuna ting ge hereitewbe lam ge, Russiame nai Ukraineme hereitewbe ze mi karunna tew nsau chi lak ze Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne China gu President Xi Jinping benai US gu President Joe Biden je Peace Summit meeting herua bambe ge wang ra hangge kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai Ukraineme nai Russiame hereitewbe lam gene Peace Summit meeting herua bam rabe ze Switzerland kedei gene ncheukeu ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza Strip ge Israelme nai Hamasme kakge hereitewbe gene Saudi Arabia kedeime benai United Statesme kakge desiesia ze bambe i di lei ze kacheu de lei. Saudi Arabiame hangge hereime ro ramme zuagai talui sui ra hangge United States kedeime ne nam ze kamtuâ ze bambe ze chuna Gaza Strip ge Israelme nai Hamasme kakge hereitewbe gene United States kedeime benai Saudi Arabiame kakge desie i dai di ze United States kedeime ne Saudi Arabiame hangge hereime ro zuagai ta ra hangge nam ze kamtuâ ze bambe lat kai dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Israel sipaime ne Southern Gaza City of Rafah ge bomb kai beibe gene chuna Palestinianme hang hedai ze mengeume chai chang de lei ze local health official ne sa lei. Penui ki ngga ze tent kai lu ze bamkuâ miki ramme ze du hemi ne rutuan di lei ze kacheu lei. Israel gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze Israelme ne chige kakleube patbe ze tewmau ndi lau lei, investigation Israelme lu la lei ze kacheu lei. Zai Rafah benai Egypt kedei gu border heram rai ge Egyptian sipaime benai Israeli sipaime kakge gimi kahekapbe gene Egyptian sipai mina hangkat chige chai di lei ze kacheu de lei. Zai Rafah benai Egypt gu border heram nrai ge Israeli sipaime benai Egyptian sipaime kakge gimi kahekapbe lam ge Israel Defense Forces, IDFme ne Egyptianme je nguampau ze helak la lei ze kacheu lei. Zai nzikum hebaikeu hezi sena mai ge Israelme nai Hamasme kakge hereitewchube gene chu ze chuna riâ kechangbe ge Israelme je nîm tat time Gaza ge Hamas sipaime bambe ne haina ze rengeu, zai chipau ruge haika ze ngkaime chuna riâ chang ze larei lei, nîm tat time ze. Zai Israelme chaibe pelane chang kat ze haina, zaine Gaza ge Palestinianme chaibe chang himreu ze seruk riâ chang de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge Panchayat Raj kaibe lam ge lu gailak ze Dima Hasao District ge pebau pungpatme Sixth Schedule Protection Committeeme ne rally bam ra hangge nzenai kepeikeu zie ngkai ze sena hemamai ge lat kai bei ze Maibang gene bam de lei. Zai chige rally bambe ge besuitewme ramme ne sa ze centre gene chuna Dima Hasao ge Panchayat Raj kai ra hangge kamkeu gaibe ze kaileus du mâ tewtew su lun ra ma lei, mipum keringbe peipat leu zaine du peipat kakgene Sixth Schedule bambe area Dima Hasao District ge â Panchayat Raj kai ra hangge lun ra ma lei ze kacheu lei. Aigene nemai kepeikeu hezie ngkai ze dese tingkum changna ze ngkai ze medai dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.